Hello, ripengrang, rimchaksoa sakani sakbrakon, changsatai ia gitalgipa videona. Da·al, May jani 18 tarik, 2025. Ademang da·alni videoba na·simangna Bangladeshni saksa Maulani gimin kan·dike aganatna sikenga. Ian topi sintikgipa Maulana. Bang·a manderang angni videorango comment ka·emingna aganatenga. Ia topi sintikgiparanga badia partyni ine mina sing·atgiparangna, ia topi sintikgipa ine agangenchimode Jamati Islam, Muslimrangko miksonga, mongsongbate ine. Anakemina ian bisongni dingtangmancha, ia topi sintikgiparangni dingtangmancha party donga. Ia partyrangde bang·batan Pakistanna support ka·gipa, Pakistanna chakgipa. Ia partyrangan da·alo Sheikh Hasinani pagipani statue-rangkoba pe·e galenga. Aro dingtang dingtang dake Awami League manderangko, Awami League partyni manderangko sandimingnaba, mai mai dakgipa maibarangkoba mo, dosrangko sandi sandimingna, dosrangko galna gita Awami League partyni manderangko sandianiko dakenga. Anakemina ian adita salangna skang India aro Pakistan dakgrike da·o neng·take dongengmiting somoion ba India aro Pakistan dakgrikani botna ong·genchimoba, dontonganiko dakata ong·genchimoba, da·alo India aro Pakistan damgnini gisepon ku·chinge ku·dame donggiparangko an·ching nikna gita man·enga. Newsrango agananirangkode ku·chinge ku·dame donggiparangko an·ching knana gita man·enga. Iani gisepon Bangladeshni saksa Maulanaba indake agananiko dakenga. Kolkatako ra·sekna gita silai guli nangjawa, ne? Adita salangna skangba bisong, jagnini skangba bisong indake aganachim. Kolkatako ra·sekna gita salbrian somoi nangaigen. Salbrini gisepon Kolkatako Bangladesho chapatna gita man·aigen. Indake agananirangko an·ching knana gita man·achimo, jagnini skang. Iani gisepon India aro Pakistan dakgrikani neng·takani mitingo, da·o gita indake neng·takmiting somoio ia indakgipa kattarangko aganaha Maulana jean Kolkatako ra·sekna gita missile bomrangko nangjawa. Silai guli nangjawa. Chinga salbri ba salgittamni gisepon chinga ajak aro bilchi ra·sekna gita man·aigen. Ian dake agananirangko an·ching knana gita man·enga. Ian saksa Maulana ong·a. Toromiba dakenga, mo, toromni gitaba katta aganenga, politics-ba dakenga. Ian daken bisongde, ian dakgiparangan, ian dakgiparangkon minga topi sintikgipa. Mo, da·ode, na·simang ma·siongnaba, ma·sinaba dongjok da·ode. Topi sintikgiparang, ingiparangna bilongen dengguha, ne. Bilongen denggubata bisongde. Andakemina ia na·simangna da·alo anga iako aganatna gita, mesokatna gita sikenga. Ia Maulani agangipa kattako sabarangde Bangla ma·sinaba donga mo, Bengali ku·sik ma·sinaba donga. Na·simangna anga ia video clips-ko mesokatna gita sikenga. যদি এখন বাংলাদেশ সেনাবাহিনী বলে কলকাতা কবজা করতে হবে, তো আমি যেই ম্যাপ ধারণ করব, জীবনেও শত্রু তো দূরের কথা, সাতটা বোমারু বিমানও আমি রাখবো না গোটা কলকাতার জন্য। কলকাতা বিজয় করতে হলে 70টা বিমান লাগবে কেন? আমার তো জানা আছে ওখানে মূর্তি পূজারী থাকে, আমার তো জানা আছে ওখানে সর্বোচ্চ খাবার পেশাব, গোবর আর কচ্ছপ। আমার তো জানা আছে তাদের ধারণা কতটুকু, তাদের শারীরিক শক্তি কতটুকু, ইমানি শক্তি কতটুকু, এ তো আমার জানা আছে তো। জানা না থাকলে আপনি কমান্ডার হইতে পারবেন না। কথা বুঝেন নি? আরেকটা, রক্ত দেখলে এই মূর্তি পূজারী যে কত ভয় পায়, এটা তো আমার জানা আছে। সেখানে আমি কি করব? বাংলাদেশ সেনাবাহিনী যদি অনুমতি দেয়, তাহলে আমি সবচেয়ে বেশি আত্মঘাতী বোমা ফিট করব সেখানে। কি ফিট করব? আত্মঘাতী বোমা। ফায়ুকতালুনা ওয়া ইয়াকতুলুন। আগে মরে যাও, পরে মারো। জীবনেও শুনি নাই, আজকে প্রথম শুনতেছি। কিরে, মরার পরে মারবো কিভাবে? কোরআন শরীফে আছে, ফায়াকতুলুনা ওয়া ইউকতালুন। মারো, মরো। আমি মারবো, তারপরে আমাকে হিট করবে। আরেকটা কেরাত আছে, আরব দেশে যে কেরাতটা পড়ে, সেটা হলো ফায়ুকতালুনা ওয়া ইয়াকতুলুন। আগে মরে যাও, তারপরে মারো। এই সিস্টেমটা তালেবানরা অবলম্বন করে দুই সুপার পাওয়ারকে সাইজ করে দিয়েছে। বলে, আল্লাহু আকবার। শত্রু তো দূরের কথা।